yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'll never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. As you fade away. As you fade away. I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I can walk. لانني نطلع المناضات الفوق صراحه حمقوني الوليدات الصغار كاع حلوهم كاملين وكيكفحوا فيهم، فحاولت انني نطلعهم شويه الفوق. وحاجه اخرى تاني بغيت ندوي لكم عليها بالنسبه للبوفي، فكتقدري انك تسكري البوفي بلي ساكسيسوار ديالو. يعني كيجيك صراحه زوين وما كيطلعش لك بثمن غالي، حتى هو كيعطي تاني واحد ديكوراسيون تاني زوينه. اضافه تاني لهذاك لو كاطو وداكشي اللي كتحطي كيعطي حتى هو اضافه اخرى زوينه. فالنصيحه اللي ننصحكم بحكم تجربه، اول حاجه انكم تبداو تحضروا بها هو لو كاطو. هذه اول خطوه خاصكم ديروها، يعني كتشوفوا لو تيم اللي بغيتو، لي كولور على حساب هذوك لي كولور اللي تيكونوا في لو كاطو، هما باش كتلعبوا على لي اكسسوار لي بالون، يعني لي شابو، فهمتوا. فهاد الخطوه مهمه جدا، كتعاونك بزاف على التنظيم ديال العيد ميلاد ديالك.
يمكن نكمل معكم الفيديو تاع اليوم. كنتمنى انه يعجبكم، ولا كان عندكم اي تساؤل فكنتمنى انكم تواصلوا معايا في الانستغرام اللي غنخليهم لكم هنايا. وشكرا لكم على المشاهدة، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله.